Ndabaramukije nongera ndabaha ikaze mu biganiro twabateguriye kuri uno musi. Twabateguriye urukurikirane rw'ibiganiro bidasanzwe. Ibiganiro muza gukurikira abatandukanye bagiye barashikiriza ico bagona kuri BMBC, ico bayisanganye n'ico bayibonyemwo, bagahamagarira n'abatarayitura kuyitura kugira ngo ibatunganirize haba mu matongo iwanyu canke mu matongo BMBC isanzwe ikoreramwo. Muri runo rukurikirane rw'ibiganiro twabateguriye ikiganiro kidasanzwe kugira ngo tubafashe gutahura no kubona abantu bituye BMBC. Twahereye kuri bimwe mu biganiro twafashe kera, muraze kubibona no mu masanamu aho umukiriya yituye BMBC ngo imubakire. Mbere ni kibanza musanzwe muzi, ni hafi ya Stella Matutina, kera hitwa La Pelouse ariko ubu hitwa Chateau Neuf. Na ahantu hari restaurant nziza cyane, restaurant abantu bakunze kuja gufungurira, eka mbere hakaba hari n'ikibanza c'amanama. Hari mu mwaka wa 2018 aho twasubiramwo ico kibanza kugira ngo nyene co abandanye kugikoresha atangorane. Igihe turiko turahakorera rero yaraduhaye ikiganiro aho yikugura ukuntu BMBC ikora neza, ni mumwumvirize. Yego murakoze, jewe ndi n'akanyamuneza kuvuga ivyerekeye irishirahamwe BMBC kuko nishirahamwe nashimye cyane ibikorwa vyaryo. Jewe irishirahamwe narimenye ubwa mbere kuri internet, hanyuma mu nyuma ndateba ndagira amahirwe yo kubona ahantu bubatse inzu y'umuntu tuzinanye bubatse, hanyuma ndabona ko ari inzu nziza, ari inzu iteye igomwe. Niho rero jewe naciye ko muri iyo minsi nyene nari mfise umugambi wo gusanura ahantu nari mfise inzu. Niho rero navuyemo neko atabandi no kwitura atari iryo shirahamwe BMBC. Aho rero ivyo bikorwa biriko birarangurirwa ni kwibarabara rya Patrice Lumumba uri kuraja kuri Cathedrale, ni kuri jonction ya Patrice Lumumba nyene na Rue du Palmier. Niho ivyo bikorwa biriko birarangurirwa. Hanyuma jewe narabashimye cyane, ni ibikorwa biteye igomwe. Nashimye ukuntu n'abantu b'umwete gose. Ubundi tumenyereye kubona ku mashantiye umuntu umuha ishantiye mukavugana n'umu engineer, mugabo ugasanga n'umuntu afise amashantiye menshi cyane. Ariko bobo tumaze kumvikana ko bagiye kunsubiriramwo izo nyubakwa, nukuri barabishizemo umwete, nanje ndabishima ku buryo mbona ko atagahombo nagize kumenyana niyo shirahamwe BMBC. Hari uwundi muryango uba muri Amerika, ariko bano twabubakiye mu ntara ya Gitega Ibwoga hamande ya Tropitel, benshi murahazi hafi y'ikirimba c'umukuru w'igihugu. Iyo nzu igeretse gatanu, ariko nayo nyene yakorewe ivyigwa na BMBC, ndetse baranayironderera impusha zo kubaka. Umukenyezi wa nyene iyo nyubakwa nawe nyene yaraduhaye ikiganiro aho yashikirije ko atarazi ko abantu umushinga ntaye wiwe yahisemwo bamukorera neza. Yaduhaye ikiganiro avuga ko batitujije ukuntu BMBC yabakoreye ibikorwa bimeze neza. Nawe nyene ni mumwumvirize. Hanyuma ku mazina yanje banyita Nyabenda Pascaline. Icyatumye ashobora gushikira hano hantu nuko ndahafise ibikorwa biriko birahakorerwa, novuga nk'ibijanye n'inyubako. Inyubako ni yiwanje, rero nashimye gushikira hano hantu kugira ngo mbanze ndabe uko ibikorwa biriko birabandanya. Niyo mpamvu nyamukuru yatumye shikira hano hantu, ntamanje gushikira handi hantu. Vyabaye ngombwa kushikira hano nyene kugira ngo ndabe ibikorwa ukuntu biriko birabandanya. Mu busanzwe ivyo mbonye, kuko abarundi baravuga bati inkuru mbarirano irutwa niyo wiboneye. Mu busanzwe ivyo mwatubwira kuri internet n'ivyo mbonye n'amaso yiwanje, ku vy'ukuri birahuye cyane, birahuye nta tandukane na rimwe ririmwo. Ni ibintu vyiza cyane gose. Nasanze kweri ivyo mukora witegereje ukaraba kabisa, ntabwo ari ububeshi, ni ibintu birukuri, novuga ukuri nyakuri. Je nibaza mu busanzwe nkuko nabivuze ati inkuru mbarira nitwa niyo wiboneye. Jewe ivyo mbonye kweri ni vyiza cyane gose. Ndibaza ntabwo turiko turavomera mu kiva, ni vyiza cyane gose, kandi nosaba n'abantu bazoshobora kubabona kuri internet cyangwa se ku mitandao itandukanye kuri za Facebook n'ahandi, afise igikorwa ashobora kubaha. Ndabona kweri ibikorwa mu bikora neza cyane, yoshobora kubaha igikorwa
kuko ivyo ndiko ndabona kweri bimeze neza cyane gose. Basha nanje nzobaramutsa intasho nzozishikana nkuko mubimbwiye, hanyuma amakuru nayo nabonye ndibaza nzoyatangaza uko biri, nzoyabwira abandi uko biri. Ni vyiza cyane gose, kandi nokangurira n'abandi bantu boba bafise umugambi wo kubakisha amazu ko bokwiturira ishirahamwe rikabubakira, kuko mbona bakora ibikorwa neza cyane gose. Muri kino gice dushikiriye rero umukiriya twubakiye mu 2019 muri quartier Tenga Gahwama, akaba ari hafi yaho BMBC iriko irarangurira umugambi wa Diaspora City Tenga. Ahari umugambi udasanzwe aho hari n'abamaze kuwubamwo baguze amazu yo muri Diaspora City Tenga, bakaba bava mu bihugu bitandukanye byo hanze y'u Burundi. Nawe nyene yaratugendeye muri ico gihe turiko turagira ivyigwa vy'inzu, twahavuye tumwubakira mu itongo ryiwe riri muri ako karere, aho yerekanye agaciro ka BMBC iyo gukorera ivyigwa kugira ngo mutegurire hamwe ukuntu umugambi wawe wogenda neza. Ku bantu mwifuza kubaka mudaha agaciro ivyigwa kandi ari ikintu kidasanzwe mu byo kubaka, nobahanura kugira ivyigwa kuko ari navyo bibafasha kugira ngo umugambi wawe ukorwa atakwihenda. Narijya muri BMBC hari abahinga badasanzwe basanzwe bakora ivyo vyigwa, nawe nyene ni mu mwiyumviririze. Nitwa Jean Marie Hakizimana, nkuko mubivuze nari nciye ngaha nyene kuraba ivyigwa aho bigeze vyi projet wanje fise ya habitation. Bwa mbere narahaciye, n'ubu nari ngarutse ahanyene muri biro ya BMBC. Ego murakoze cyane. None muri BMBC bakwakiriye gute? Ego muri BMBC novuga ko banyakiriye neza nkuko bama bakira abandi, kuko jewe nkubwira gatatu ndahaza. Bwa mbere naraje ndabona n'umuyobozi wa BMBC, turaganira neza, turaganira duhuza, ndamwiganira umugambi wanje fise wo kubaka. Hanyuma cambwira ko icambere ari gushika kuri tere ku kibuga karaba parasera hiri, hanyuma arampa abakozi turajana, abakozi barapima bararaba byose, hanyuma duhejeje baca baraza rero baragira ivyigwa. Mu nyuma rero bukeye niho naciye ngaruka ndabona ivyigwa vya mbere ukuntu bimeze, n'ubu nari ngarutse kuraba aho ivyigwa bigira gatatu aho bigeze. Muravuze ko muje kuraba ivyigwa aho bigeze, none nakahe kamaro ko kwegera abahinga bakagukorera ivyigwa imbere yuko inyubakwa yawe uyitangura? Ego akamaro ni kanini ya gose, akamaro ni kanini. Nk'ubu jewe nkitangura umugambi, ivyo niyumvira sivyo ndahasanze, sivyo mbonye. Nk'ubu inzu hari umuhinga hajya ariko aragira ku mashini, arayikwereka isakaye, yubatse, isize. Umva koko arakamaro kanini ya gose. Aha naho ndi kumwe n'umuhinga ariko aragira devi ibiharuro hajya, cyambona inzu izotwara amahera ya A, ibikoresho bigugwaya, ibyo byose ukabibona, ugakora umugambi uzitijewe. Inzu yanje izotwara amahera ya maze gushika kuraya, hasigaya haburaya. Nakamaro kanini ya gose, nakamaro kanini ya gose, kuko biratira n'intege umuntu ku buryo ushobora gukora ubuza hugeze, uzaho utanguriye naho ugeze naho uri kuraja. N'inzu nyine ubona ukuntu izo bimeze, ukuntu izo bisa, ukuntu izo bihagaze, ukuntu izo bisakaye. Numva nakamaro kanini gose ka BMBC. Jewe ku bwanje ndashima gose, kuko ndabona ko bimpa inguvu, birantera intege yuko mbona yuko umugambi ndimo BMBC iriko irawumfashamo kugira ngo nanje ntera imbere nk'abandi. BMBC ikorera ku muco gose, ikorera ku muco, nabivuze kare. Nkundi kumwe n'umuhinga araba ariko arakora devi. Iki ni kintu kimeze neza, BMBC ikorera ku muco. Umukozi wa BMBC arakubaza uburyo wowe ufise, uburyo ushaka gukoresha, ukuntu ushaka ko bigenda, akakumviriza, mugahana ivyumviro, gabanyaha, kuramo ngaha, ongeramo ngaha, bivanye n'uburyo ufise. Ukuvuga yuko inzu yawe ushaka yuko ija kwa amadirisha manini, n'ubushake bw'iwawe. Ushaka kwija amadirisha matonyi, n'ubushake bw'iwawe. Nukuvuga yuko BMBC itegezwe gukorera ku muco kandi gakorana n'umukiriya, kuko umukiriya niwe ayiha intumbero BMBC ukuntu abishaka. Kuko abantu ntitungana, hari abantu bakoresha ibintu usanga bizimvye by'imiliyoni amajana,
undi agakoresha ibi by'imiliyoni mirongo bivanye n'uburyo afise n'imiryango ugasanga ntisa amabati murazi ko hari ubwoko bwinshi hari ushaka gushakaza BG32 BG30 BG28 bivanye n'uburyo umuntu aba afise nico gituma BMBC ikorera ku muco ikabanza ikumviriza umukiriya ikabanza ikumviriza uburyo bw'iwawe ufise ikacibukorerako bivanye n'uko yakira abakiriya benshi kandi abakiriya bataba bafise uburyo bungana nico gituma BMBC irashimira ikorera ku muco kandi BMBC igenda ikengurukira kuko ubwa mbere nkiyumva nkumva kuno BMBC ikora nkiyibona ku rubuga nabona yuko yakira abantu bakomakomeye abantu bifise abantu tuvuga bo ku rwego rwo hejuru ariko sanze atariko nabiziga kuko jewe ndi umuntu akomeye gose ndi umuntu muto cyane mugabo ndabona ko ndiko nakorana n'ishira hamwe kandi n'inzu yanjye sinzu izobe ikomeye gose n'inzu izo yabaye kandi urumva ko turakorana hari akora BMBC irakorana n'abubaka ama etage irakorana n'abubaka inzu y'ibyumba 3-4 bivanye n'uburyo ufise nicyo kintu nshimira BMBC kuko ubwa mbere jena numva ubwoba yuko ishobora kubikorana n'abantu bafise amamiliyoni menshi gose amahera ari hejuru mugabo ndabona yuko BMBC nta uburyo bufise bwo mukorerako. Uyu ni Samuel Iyankunze nawe akaba yashimye kuba muri Diaspora City Tenga akaba yarashikirije amajambo y'inkoramutima yerekana ukuntu abantu bizera ishiramwe BMBC bava mu bihugu bitandukanye ko baba bagize amahitamwo batazicuza byerekana ko n'abatitura muri kazoza nabo nyene batazoba bahisemwo nabi ni mumwumvirize. Baje gushimira gose BMBC Ego. Nk'ubu no guhakarare. Narazanye abantu bamanikiye za portemanteau muri chambre, muri machambre y'abana. Yakubise mu misumani iragonda mu hino. Biranga ko yinjiramo. N'iyindi. Isi mirimo. Amatafari byubatse n'amabuye oya ntudushakishe nayo. Muri Canada iwacu bubakisha ibyo baha. Hari ibisiga bya ati ubwo bw'abateye imisumari niyo burasa. Ntabwo bose muri byo ngo kubabesha mugende mubaze nabo bose bari mu rankorera ya parasol n'iki no kubita mu musumani baratambuka. Ndakwati kazo kimwe. Yego. Ariho amazunga aye n'abadiaspora barabizi za Canada bari za Amerika. Yego. Abantu baka ngaha mu Burundi ugasanga hena hajya ku matafari amamwatisi amayimite nabuze nabanye bayibona ibyo nari wewe ubona gute ahantu mwitenga wibera muri BMBC wamuze hari murabona ko atuse umenga rega wowe ngiye kumenerwa gutaruza ko twararagije ariko ngiye kumenerwa iyi nzu uko wubaka uko wazamura iriya jarpante y'ibyo barimo bafotora banyohereje abantu utazi nibyo bimijyana ndakubwira abantu utazi uvuga tere iyo dukora amakosa bariko batuyamye kandi ubu hano nzi neza ko iyi fondation yanjye ifite roofing zitatu zigerekeranye hasi yego hejuru hari byo bibazo bwiye zigerekeranye zo kurwanya iyo imirire yego cyane ubu rero genda gukurikira wowe utabizi no kuvuga inzu iri umutse womenga zabatse womenga iri mu bugarama mana yanjye ibyo ntabwo abwo bimifitiye urakoze cyane ikindi cya mbere nacyo nakushimiye jewe hano muri Tenga twavuye iriya muri Canada duperereza koko ngiye sinari mbere Burundi sinenda nabi ahandi mu Gatumba barambwiye ati ngira wowe mu Gatumba ubanze ugura ubwato mbere yuko ubu hubakishije ari mu bwato mbo ndavuga nti rero ndabohereza nimugende kureba ko hari amazi ashobora kuntera barangara nisati mu Tenga cyangwa ya gutera mu Tenga tini mu nzira ije ku musozi vraiment ntugire ikibazo n'amazi azagutera. Nimurambigwe kuko musanzwe muzi yuko abakiriya bacu baba mu mahanga. Hari abana rero bo mu diaspora aba muri Amerika. Harabaye ibintu bidasanzwe igihe tubashikiriza inzu bararavye inzu bararyoherwa cyane ku buryo mbere twagiriraniye ikiganiro kidasanzwe dushimye ko naco mucumviriza. Aho hakaba hari mu mwaka w'ibihumbi 2024 mubumvirize mwumva ukuntu abana banyu bagira umunezero mwinshi igihe mwizigiye BMBC mukayishinga imigambi. Mwoba mumaze gushikiriza abana banyu mu hoteli mu maison de passage
message hari gihe ho bari kubera utarizigira BMBC umviriza rero umunezero abana bawe bazogira numara kwizigira BMBC none mwibaze ko byogenda gute hamwe umuvyeyi wo mu diaspora yotuma BMBC kumwubakira inzu hanyuma abana biho bakayanka hanyuma mugasanga ni kwije ibyangombwa byotuma inzu yiwe ititwa y'iki diaspora umuvyeyi niyo camaramara muri kino gice nyene umukenyezi w'uyu muryango ari kugura ukuntu umugabo wiwe yizigishira hamwe BMBC naho we ubwiwe atazaho BMBC yahuriye n'umugabo wiwe bakaba barangije bashima ukuntu BMBC yabafashije muri uno mugambi cyo ndandarahaje igihe bwa mbere ahari ubwatsi n'ibigori so kugaruka kuramakoze ibintu nk'ibi kweri was more than expected. It's impressive. Was more than expected. Design wakoresheje ntage ntazo ndabwabone kweri nkuko mwagize amatara very impressive. Izi ntuzeye wakoresheje ntuzeye hasi tiles very impressive. Rero bambwiye ati umuntu David yadugiriye ibintu kweri nikafa nikabisa niwabizi ibintu niwazi abantu bose ngani bazi niwazi kuronka ibintu umuntu akeneye kugira vision y'umuntu yagomba vision y'umuntu yagomba kubaka ko yagomba gutorora byose bishikuko nyene kuko neza bivuze bagatwitse vision kuri papuro bicafiye ngo mbinzu bagiba kuko gushika ngakweri was more than expected. Ebaga twarashice ndatangara kubera twe twashije mu ijoro ndaratangaye kweri ndarigenda hanze baraca amatana ndayiraba ndayifotora mvuga ati ibintu mwakoze kweri ni byiza utuntu twambere twanshimije n'utu dupillar turi ngaho inyuma aga pillar twe tugitu pillar akantu gahagaze ngaho dupillar pillar okay ni nkingi ni pillar twe tuhari pillar twarankanga urumva twanyibukije kumwe n'abantu zenye bubaka inzu hari iwabo aba Roman Roman Empire keru kunikwe intuze inzu yabo bayuka iyi design rero yacinye buca kujya iyi ceiling mwasizemo kwe n'amatara ngena mwayinjiza indani neza cyane kweri ivyumba mwubaci mwabigize binini ububati nta kintu kibuze muri inzu n'ukuri no kuvuga bwa ati twarubatse inzu mwarayubace neza byani murashika kumurashikisha kure murayubaka neza ibintu byose design ngira baba yari kungena yari yayicafye nikwe mwayigeze BMBC ndibaza ko atabantu bosobora kugira ubwo kuko nk'ibintu by'amakampuni ndibaza ko ari ibintu biba bitomoye biba biri ku murongo ntabwo banabutoyi twigeze tugira kandi twabugira gute tubona harimo abahaye baraturangira ukuntu bihaye biragenda bimera nicyo gituma tutagize ubwo kumbe mwanaguma muducunga ajya ariko turubaka ni twabacunga mugabo harimo abantu baguma babona muri hafi yabo bari hafi yanyu bakatubwira ati ibintu turabona BMBC yego ni kampuni isoboye kandi kampuni ikora ibikorwa byo wayitumye yego cyane nibaza nk'iyi nzu mwatugiriye nibaza ko yoba yabacapiye ndajunguruce ngaha muri Bujumbura mugabo ntayo ndabona yubatse ngiyi nibaza ko ari gicapo yabacapiye kandi namwe mu babantu mugishoboye kugikora muragikoranya gicapo yabacapiye ntaco no bivuga ko mana umunezero ofise ni benshi twagiriraniye ibiganiro ni benshi twagiye turayaga ni benshi twagiye turubakira uyu nawe dushikiriye nuwahoze ari cegera cy'umukuru w'igihugu cy'u Burundi nawe yari tuyishiramwe BMBC mu mwaka wa 2015 kugira ngo dushobore kumutunganiriza umugambi wo kubaka inzu nziza cyane muri quartier Miroir bikorwa biratungwanywa neza turamushikiriza inyubakwa hanyuma aca duha ikiganiro turi muri Nyanzu twamubakiye aho hari mu 2020 hama turayaga ukuntu abona ishiramwe BMBC ukuntu arizi ukuntu ritanga amakuru n'ukuntu twabaye inshuti ni mumumvirije ubwa mbere nabonye nasanze ko kazi nyine mugakora kubinga bwa none muravugana n'umuntu hari umuntu akabaha uburyo mukene mukavuga ati etape izobushika hana ni ukuvuga yuko mukora sire des étapes cyane cyane ugasanga namwebwe benshi n'abantu babaha akazi bava hanze cyane cyane baba hanze ugasanga umuntu arakwizigiye akaguha akazi ari hanze kuko ni bake cyane gose bakora bagashikana ibikorwa neza kuko benshi avuga ati nyene batari hari abanza kukura kwisimiye canke ikindi akagabanya ubwo yuko ubuzi bwinshi muronka n'abantu gwaruka abarundi bari hanze bakabizera bakabaha
amahera n'ahatabari ngaha urumva mukabageza muramungikira amasanamu urone ubuhinga bwa none bwarateye imbere ukamurikira amasanamu aho mugejeje biratera birameze neza cyane rwose kuko nta stress umuntu agira kuko acagira confiance no kuvuga rero il faut que mu créer les sociétés de confiance au Burundi sociétés ziriho mugabo kenshi eske les sociétés de confiance ziriho nyinshi ntaziriho nicyo gituma rero mwebwe mafisi avantage umuntu ashaka kubaha akazi mugakora atari ngaha kandi mugakora neza yatangorane ni nacyo gituma twabananye turi abagenzi kuko mwakoze neza nivyo novuga. Mu mwaka w'ibihumbi 2017 hari umukiriya wa BMBC aba muri Amerika nawe nyene yagomba kwitura BMBC ariko kandi acaca ku nshuti yiwe yitwa Pasteur Manasseh Rutingabo kugira ngo aze kuvugana na BMBC uwo mugambi. Ibi bintu birerekana iyo bica rimwe cyane muri iyo myaka abantu ntibari bwemere neza ko ivyo BMBC ivuga ku buryo wasanga benshi bamanza kurungika abantu baza gutata BMBC kuri biro kugira ngo bamenye neza ko babaho. Muri kino kiganiro rero arashikiriza ukuntu byagenze kugira ngo aha rero bifasha abarundi baba mu mahanga cyane abatatuzi barashobora kurungika umuntu w'iwabo akaza tukavugana akanabaza ibitandukanye byo tuma ronka umuco nawe nyene ni mu mukurikirane. Je nitwa Pastori Rutingabo Manasseh sanzwe mba mu Kamenge ariko ndahamaze imyaka 3 naje mva imuyinga hanyuma maze kuva imuyinga shitse ndi Bujumbura ndafise umugenzi ari muri Amerika muri leta ya Colorado yaragerageje kuvugana namwe ku buhinga bwa none bugezweho hanyuma acarampa orientation zotuma amenya ngaho iwanyu kugira ngo bishoboke mu gihe agomba kubaka inzu yiwe ngaho i Burundi mushobore kumufasha. Jewe amaze kundungikira proforma mwamuhaye narayuguruye hanyuma ndayitegereza neza ndayisoma ndabona iri shirahamwe ryanyu BMBC hanyuma ndagerageza gutohoza ntangura kuyumvira ingene nzohamenya ndabona email ndabona nimero ya telefone hamaca ngerageza gutangura contact namwe. Uyu munsi rero nanezerewe ko nahashitse kuko mubivuze naciye ku mashanti wanyu muri kumarakora nabonye amazu nabonye abakozi benshi nabonye etage muri kumubaka mu byukuri etage nziza nabonye bariko barahonda bariko barashiramo amaplafo meza agezweho ya kijambere byabonetse ko ari inzu nziza niyumvira ko hari n'izindi nkumbure mwubatse zirusha ubwiza igena ngo uno munsi kuko murabona umunsi mumaze kugira email mukagira adresse mubarizwako ibintu byose nkaba nabibonye nkaba nabonye rya proforma mwamuhaye nabonye ari ibiharuro byiza mbere natangaye ntimunabyimba kuko ahandi biga biharuro usanga biharuro bizimvye cyane ariko mwebwe natangaye ntimunazimba biraboneka ko muri ngaha kugira ngo rohereze abanyagihugu kugira nabo nyene bashobore kuba ahantu heza bivanye n'uburyo bafise. Mu byukuri nanezerewe n'inzu nziza cyane. Murakoze ni byukuri je nahaciye nahasanzwe abandi ba engineer batandukanye nasanze mu engineer yari byo kubaka nasanzwe mu engineer yari byo kwinstara amatara nasanzwe mu engineer yari byo kwinstara ibintu by'amazi abo bose nababonye n'abandi bakozi rero abo ba engineer bariko barakoresha abandi usanga ari urugenda yonyene akavuga ati aratonda mu biro yongera atonde kukaza ariko mwe nasanze hari aba engineer umwe wese kuco yize nasanze mukorera mu nyubako Masterere House nari maze kuhashika ngaha hafi ya Saniri ariko sinarenzi ko iyi nzu ariyo Masterere House hanyuma nashitse ndinjira mu biro wanyu nasanze murafise ama computer mbere ashika menshi nabonye amakarasere mubikamwe amadosiye y'abene igihugu kugira ngo muwe muzigaho murondera dosiye ariyo yose ego nabibonye murabifise vraiment imashini murazifise mukoresha simwe sizibisi zitatu nabonye ari nyinshi kuburyo dushobora kubafasha amadosiye nka 10 mushobora kubakorera icari aho nari maze kuja hamwe nabonye mwe hari icyo mubarushije hariho abaengineer usanga yikorera mu biro akaja no kuri tele ivyo byose akabifatanya ari umwe ako mu biro kakaca gapfa yaja mu biro ko kuri tele nako kaca kagira ingorane mwebwe nasanze hari abaguma mu biro n'abandi baja kuri tele gukurikirana ivy'inyubako ico kintu nasanze mu kibarusha ikindi mubarusha ibikoresho mubarusha ibikoresho kuko n'ibikoresho nasanze bariko barakoresha kuri tele nasanze byinshi atari ivy'i Burundi biboneka yuko mufise ngiranga abandi babayere hanze cyane abandi
bazungu aca abashinwa canke sindabize abandi bantu bize nk'ivyo mwize mushobora kuba uko murafashanya byanyeretse ko mufitaniye imigenderanire n'abandi bantu bo hanze bashobora kubafasha mu kwarungikira bijya bintu. Ikindi kintu byanezereye mu madosiye y'iwanyu nabonye mu dosiye yanditse ko OBR byanyeretse ko ibyo bikoresho byose mukoresha mu bicana muri leta mukariha nikori muri OBR bigatuma n'igihugu naco gitera imbere kuko mubikora mu manyanga mudafise bijya bintu bya OBR mu by'ukuri nanje sinari kuhaguma kuko bishobora kugira ingorane ariko mbonye bya OBR byanyeretse ko ibikoresho byose mukoresha nabonye kuri tele amaplafo meza agezweho amatwarete meza byanyeretse ko mubicisha muri OBR mukahikori bigatuma mubikora igihugu naco caronkeyeho inyungu. Mu by'ukuri biragora abantu benshi bari hanze kubaka amazi Burundi kuko baba badafise abantu nyezina bashobora kubakurikirana ivyo bintu na cyane bizeye kuba rero mwe mwakigize ishirahamwe ryemewe na leta rizwi mu mategeko y'igihugu cy'u Burundi iyo ni intambwe ya mbere iriho ishimishije. Je nkanje nubakangurira ko bose boza bagana ishirahamwe ry'iwanyu kuko nubwo vyogorana bogiraho babaronderera kuvuga bati turarondera kuri email kanaka nimero zinitsi canke nitwaje no muri leta y'u Burundi turaza gusanga abantu bari agree kuko arabiyadukiza bagapfa ivyo bagize bakavuga ngo ibintu arabishoye mugabo atavyazi ariko mwebwe kuko mwarinze mugira na site vyerekana ko ibi bintu mu bimetiriza gose. Icyo nosaba abagenzi banje benshi ndafise abagenzi benshi bari hanze nibaza ko nzorushizeho kubahimiriza n'inshuti zabo nabo nyene bazibwire kugira ngo zishobore kubarondera mushobore kubafasha kugira ngo bakore imigambi myiza muri gihugu cy'u Burundi izotuma nabo amazu yabo aboneka nyene ko ari igihagararo nk'abantu bari hanze. Wanagomba arawiyumvira hariya ngo nyirana ubakibi agapfuwa zanyu ejo bikamwononekana ugasanga agize etage mbi kandi hari inzira yari guca mu bituma aronka inzu nziza yiyubashe nk'umuntu ari hanze nyene. Kamen nzorushirizaho kubahimiriza no kubarangira wanagomba nzorushirizaho kubavuga na je ubwanje ku bagenzi bari hirya no hino ndabwete mu by'ukuri ni mucanaha kanaka yaciye narahashitse narahiboneye byinshi mwabisobanuriye nabibonye banyeretse bitari bike mwanyeretse amakontra mugiranira n'abene gihugu mwanyeretse amaplan ingene muyakora nzorushirizaho kubavuga uko nababonye kandi mbere siku no kubavuga gusa ko nsanzwe ndi umupastori nanje nzorushirizaho no kubasengera kugira ngo rushizeho gukora byiza bizotuma abantu benshi babakunda. Hari umuryango uba muri Amerika userukiwe n'umucuti wabo baraje kuraba aho ibikorwa byari bigeze bararyoherwa cyane ku buryo bavuze amajambo akomeye cyane bayavuga uku gukurikira berekana ukuntu bakenguruka mbere bagasaba n'abandi bantu kuzohora bitura BMBC abenshi bakaba bamaze kutwitura nabo nyene ni mu mukurikire. Nukuri ndashimye kandi nk'ibi bintu ndabibonye bishasha ni nka bishasha nanze n'utazoba ari nka jewe muramugire nk'uko mungize nukuri ndabashimiye bivuye ku mutima ndabibonye nka bishasha kumbe n'abandi babibonye barabarondere babaha akazi tugira Imana mu masezerano byose ivyerekeye vy'isima n'ibiki byose narinze kwirirwa ndavuga igikorwa cagenze neza kandi n'abari hirya hanze n'abari umunyene mu Burundi aturi ndabasavye mwishire ko kwirishira hamwe bigishwa ndi BMBC abari cyo muramwe mwitu nasanze atabujaja bafise amasezerano twasezeranye ntiyabaye impfa gusa yabaye meza tugira Imana. Ahubwo wewe tugiye kugutwara mu ntara ya Rumonge tugiye kukuvuga mu ntara ya Rumonge kukwerekana no kukuvuga aho uri naho uba naho ukorera kuko atabutse umufise mu kazi nukuri irishira hamwe ndarishimye cyane. Mu mwaka w'ibihumbi 2013 naho aho hari haheze umwaka umwe BMBC bayeho umukiriya wa mbere yubakiwe na BMBC akaba yarasanzwe arangurira imirimo yiwe mu Burundi kubera ibikorwa byari byinshi ikaba yari inahagarariwe n'umuyobozi mukuru wa BMBC ubwiwe uwo mukiriya toramwegereye nawe nyene mu 2017 turi muri Nyanzu nyene twamwubakiye si ibintu bisanzwe cyane kubera gereranya uko twari tumeze 2017 nuko twari
hari mu 2018 mwamenya yuko mu 2017 BMBC yari gicapisha intoke amaplan mubona ku buryo n'iyi nzu yari yacapishijwe intoke ariko inyuma y'imyaka 5 akaba yarashimye cyane ukuntu bagenzi batwituye inyuma ziwe kuko tarababwiye yuko atari abantu bose muzobona muri bino biganiro kuko abo twubakiye ari benshi cyane ni mumumvirize inyungu narayibonye itari ntoyo kubera maze kubona byo muri ko murakora nka rumenga bisa neza nace nimba ntekabana nandi abiyegereze ndakongera ibintu bisa n'ibyo mareze rero murangira igicapo ico gicapo ndagikoresha kugira amenye ibyo nzokenera koresho nzokoresha kune bingana nongera ndabona n'ishusho y'inzu nzoba mfise ico gihe niyuzura bakoze cyane ko ivyo wowe navuga nti maze kugisha igicapo naciye mbona uburyo nzokenera bica mu mwanya kwanza kubwegeranya imbeko ntanguza umugambi kugira se ndagutanguza ngo ndawuciriye hagati rero kuri ivyo umutafise igicapo nteza ngumenye uburyo uzokenera agutangura baza ngo uburyo ufise burakwiye mugarega hagati bikaca bigora bigahagarara kuri utaruzi neza uburyo uzokoresha ukene bungana rimwe ndaza ndaraba kugira ndabe ko abo twakaranye babanye batera imbere ndaje hituma nasanze mwarateye imbere kabisa umusiye mugora kwibangurukana bumenye n'ubwo umuntu ashatse kumenya iby'iwanyu barabisaka kwibangurukana bumenye si nibyo byonyene narasanze geje twakorana mwe mwagira utuntu two gucapisha intoke mashusho y'inzu ugasanga twagerageza n'intoke haba ibyo bicapo by'ukwene inzo bimeze mwagisha intoke ariko muramusiye mukoresha imashini nyabwonko mukazana ibintu nyene bimeze neza kambere ahubwo sinzi urabaza murarama muratubwira mu kugeza bokwe ako nawe urabaza mugaje narageje kuraba burya mu nyuma y'igwe ndabakurikirana hakana sa niyongereye mwariyongeje ko akandi kantu gatuma kuhamagara umuntu ashaka kubitura ana kujyage mwacapisha nabwo ko mwakoresha intoke umakoresha imashini nyabwonko ati birenze hari ibindi birenzaho muri ibyo nabonye twagana n'abandi mu maze gukorera murabasanga no muhira data mwe musigaye ari bitangaza mukababwira mukabaha icegera cy'ibikorwa ko nebiko biraranguka mu gihe umuntu ataba yabahaye akazi ataba yaronse akanya kugira ngo ashike kuri shanti muramusanga mu ntango bati ibintu bigeze ngaha nakandi kiyongeye ko abandi usanga badakora iyo umuntu atari hafi yabahaye ico mu mukorera yabahaye akazi nako mugorokana bumenye mpanansanga muri mumenyesha niko mwumvise abo twaganira bavuga ngo mugakungukana mumenye mukabishiraho mukamubwira ko niko biragenda ico nabonye ari ciza kandi si benshi bagifise hano iwacu ahubwo mwe mutera imbere gose gusumba murakoze cyane cyose nabakara kanyuma uko nyazo kuzuma tuganira mugariko ko mumbwiye ko mugera mu tuvugana akanyuma je nosaba abantu bashobora kubaza kumviriza ibyo tuko turaganira cankwe hari gihe wari umuntu arengari karavyumviriza kubitura byo byiza kubera harimwe karusho agerageza ko ashoboye agahereza ibikorwa bene ivyo kubaka kabereza abahinga kubera ibihe tugezemwo bihindagurika iyo wubatse iyo tamuhinga bigufashijemo nivyo ndusanga duhura n'induka gibe ugasanga birahitanya abantu cyangwa nabo biraguhitanya cyo tuma ku bwanje mbona umuntu yo kwitura abahinga ndacacare mwebwe ubona ko maze uko ndababona kuva kera tuco gihe twakorana no kuri magiye muratera imbere mukamubwiza ko ntambwe mwerekana ibintu kuri kubibwangurukana bumenye kubiyegereza nubaza ko byofasha cyane ivyo birerekana ko mufise n'undi buhinga nkeka ntashoboye kubona nkeka nagaruka muri shanti wanyu aho mukora muzobinyereka nkasaba rero uko nukuri uwo bitura ndabona ko mutomumara amazi Jean-Marie Hakizimana arashima cyane ukuntu iyo turiko turakora ivyigwa murazi yuko dutegura amaplan amadevi n'ibindi hama uvyemeje ukabona gutangura umugambi wawe nkuko BMBC rero isanzwe ibikora irayaga mu buryo butari ubwo guhishanya nabanye namazu baba bituye BMBC ngo ibakorera ivyigwa kugira ngo bahane amakuru atabesha arashima cyane ukuntu duhana amakuru nabo tugomba kubakira ku buryo umuntu aba mu mugambi azi neza ko uburyo umugambi umusaba abufitiye ubushobozi none nawe nyene nimba warubatse bikanka nuko utituye ishyirahamwe BMBC ngo igukorere ivyigwa kugira ngo wirinde mwene izo ngorane ariko kandi niwitura ishyirahamwe BM nta makenga kandi uzojya musinzire kuko umugambi wawe uzoba washyitse mu minwe y'inzobere mu kazi ni mumumvirize mu nyuma yo gukorerwa ivyigwa na BMBC abasakanya ko kubashimira kuri baratubakiye neza turabashimiye rwose ikindi noshimira BMBC nukuri nosaba yuko ata muntu yoyitinya ntumwumve ngo BMBC ngo ni entreprise ntimuyitinye uko ungana kose BMBC murakorana ufise umugambi munini gose murakorana ufise umugambi mutoyi murakorana ico ni ikintu cyiza cyane bashimiye si ba bantu bavuga bati oya wowe gerayo wowe uracyari muto
uri muto uri mukuru muri BMBC icyo kintu nakibashimiye cyane mukomere. Bakunzi ba BMBC namwe mwese mudukurikirana mumaze kubona ibikorwa byacu hirya no hino, murazi yuko impande y'amazu twubaka mu parcelle y'abantu ndetse no mu bigwati dufisemwe amazu tukaba turiko turashikirizamwo amazu bene yo baguze. Muri kino gice rero nimwumvirize abo twubakiye muri Diaspora City Gahahe, Diaspora City Tenga no muri Diaspora City Mihwa ya mbere bari kugura ku ma service yose twakoranye. Ubwa mbere murumviriza Tarsise Manariyo aheruka kuva muri Australia ahamenyesha ko ivyo twamukoreye byose bimeze uko twabivuganye, agahamagarira abagomba kubaka bose ko bokwitura BMBC. Uwa kabiri ni Vital akaba ari muri Diaspora City Tenga, akaba ari muri Canada, arashima ukuntu twakoranye, muraza kumwiyumviririza. Hari n'uwundi mu baronkejwe inzu muri Diaspora City Gahahe muri wa mugambi munini turiko turarangiza uza ubamwo n'abaguze amazu, aho yavuze ko ahariho hose azosanga abantu bifuza uburaro mu Burundi ko azobasaba gukorana na BMBC. Ibi byose bikaba vyerekana ko abantu mutaritura BMBC hari umunezero mwiyima kuko atamakuru muramenya. Duhamagariye abantu mwese mutaritura BMBC kuyitura guhera muciyumvira imigambi yanyu mu kiringo c'ivyigwa n'ibindi, kuko BMBC dusanzwe tubimenyereye narirya dufise uburambe muri ibi bikorwa, haraheze imyaka 10 turi ku kivi. Ni mubumvirize. Mwebwe rero BMBC twarabonye kubungangurukana bumenyi, turabaterefona turavugana, dusanga muri abantu babizeye kugira tugere ku intambwe habayemo gwizerane. Murazi ko twacanye muri byinshi ariko tukagumana, twaracanye mu bitugora, ari jewe birangora, ari mwebwe biratubwira bagora, ariko twagumye dufatanye mu nda. Ndabashimiye cyane ko mutigeze mumpemukira kandi mwarankoreye nk'uko byagomba kuba. Nanje ku mutima we wanje n'umuryango wanje uno munsi ni uw'akanyamuneza, ni uw'akamwemwe kadasanzwe. Uyu munsi sinzi aho nohera naho norangiriza kubera ko nini ntambwe ishikwaho na bake. Waraza tuyerera mu mwaka waje, nagiye mbabaye cyane. Igihugu cyane nkabura nshikira kweri kandi ari kwa sogokuru ntagira adresse. N'amateka maremare nari maze imyaka 40 naragiye mu buhungiro, ntigeze ngaruka ku butaka bw'u Burundi. Bwari ubwa mbere ngarutse nyuma y'imyaka 40. Abo twakoranye bose abo baraheze, hari indi generation nta bantu bahari bandi nawumenya, ariko natashe subiye inyuma nishimye ndavuga nti noneho nzogaruka nshikira kuri adresse yanje. Umuryango nzowuza nabona aho mfise adresse, abagenzi nzoza ndamenya aho mfise adresse. Ibyo urumva ko ari igikorwa cyiza cyo kwishima. Surprise akakari mu byeyi karimo kandi gahimbara umutima. Imana ibahezagire yaduze by'ukuri ku mutima, yaduze ku mutima uko ntitwabiziga, twari tubizeye twari tuzi yuko by'ukuri tutoshikiye kumaramara. Bibanye ukuntu twari tubazi kuba tubamenye. Hari byinshi byagiye bitwereka ariko muri abantu by'ukuri mufise imbona kandi mufise kazoza, kandi birabonekana kuko ntawubaza ko amata yera kandi yera. Ishamo ryanyu hanini rigizwe no rwaruka rufise inguvu, rwaruka rukibasha hose ku isi. Iyo rwaruka burya ruhagurutse rukagira abarushigikira n'abarutabura bagumva, ruba rufise ukuntu rubona ibintu kandi rurahindura ibintu. Nuko rero akana gaciyemwo abasangiye kure, ariko kuri nashimye nta utashimye mu byo mashima. Kajambo gateko gushima mwaduhamagaye kugira ngo twese turabire hamwe twifatanye namwe mu kutangiza uyu mugambi w'injira mu nzu kuba zimaze kurangira. Ikintu cyiza icyo intango kugira n'iherezo. Icyo mwavuze ni uko abantu bakurikiranye ku munsi cyangwa ku kwezi ibikorwa by'inyubako, tukaba twarabonye ko ibikorwa byagiye bikurikiza ubuhinga tekinike. Ikindi cyane cyane nashimye muri BMBC
nuko mwatwumvirije cyane mwagiye mukosora cyangwa mugahindura ibikorwa mugacisha mu nzira twababwiye. Donc iyo écoute iyo flexibilité ni ikintu cyiza cyane tuzokwama tuyagira n'abandi kuko gituma umuntu aza mu nzu yishimye anezerewe avuga ati ibi bintu byubatswe nk'uko jewe nabyifuza nk'uko nabisabye. Abaje narayibonye notumirira abandi ababyifuza surtout abari mu mahanga n'abari indani mu mahanga bakunda guhura n'ibibazo bitandukanye by'ubutaka no kugura cyangwa kubaka ingene ibintu bivuna cyangwa stress y'abakozi. Novuga ati ufise uburyo ntiyorinda avunika yokwemera kitura hama akaganira n'ababishoboye n'ababijejwe n'abahinga babyigiye bashobora kuvuga ati ubutaka baramara kubwiga bakamenya ati iki kizojaho ni iki paraporo yuko ejo dusanga isanganya riguma riba kwihindagurika ry'ibidukikije bituma n'ibi byose bizana ibibazo. Biravye ku nama yagizwe uno munsi hari byishenge ntarinzi mugabo nyumvise ingene umuyobozi w'iryo shirahamwe yabisiguye ndavye n'abakozi bahari ingene buri umwe wese buri kimwe agikurikirana menga nici wiwe by'ukuri menga muri umuryango nyene kuko nta ukora menga n'umukozi mose muko mukora menga ni equipe y'ikintu kimwe muhurizako. Ico cyo nyene kiragarantisa umuntu yo kuvuga ati nkore mu bintu nkorane n'abantu bafise uwo mwete. Mu kurangiza hari abakiriya bacu tutaronse umwanya wo kubonana kubera bari mu bihugu byo mu mahanga abandi bari mu Burundi mugabo barashimye kuduha ubutumwa bwo gukenguruka tugomba kubasangiza nabwo nyene muraza kubukurikira ku ifoto imwe murabona nyene kutwitura igihugu abamwo hari ababa mu Burundi n'ababa mu mahanga n'uburyo twahuye hanyuma nimwaheza kuraba muce muja hano mwiyumvire nimba mumaze kwihenda muri projet yo kubaka mwakoreye mu Burundi ukuntu mwasamaye mu gihe abantu bose bamaze kutumenya kandi ko abakiriya benshi turonka tuba twabahawe n'abantu twubakiye amazu hanyuma bakavuga amakuru meza twerekeye ni mubakurikire. Barundi kazi inshuti z'Uburundi twubakisha amazu meza cyane ku buhinga bugezweho tubifashijweho na company yacu BMBC. Twagiye, come on. Wavuse ukenewe BMBC, wavuse hageze BMBC, wavuse ukenewe BMBC, wavuse hageze BMBC. Igihe abantu benshi bari bakijuragurika, igihe abantu benshi bari bakijuragurika, wavuse ukenewe igihe abantu benshi bari biyumvira ko ibyiza ataho bikura, wavuse ukenewe igihe abantu benshi bari biyumvira ko ibyiza. Ndangije ndabifuriza kugira aho muba mwubahwe nuko igihe mwubatse mukwiye kubaka neza mubifashijwemo na BMBC. Nkaba niyemeje kubategurira n'ibindi biganiro birenze kuri ibi byerekana akamaro societe ya BMBC ifitiye kino gihugu cacu bigatuma benshi bashika ku ndoto zabo mu buryo buziramwo uburyarya burimwo ukuri kandi burimwo ubuhinga. Mwari kumana Kahitasi Nduwimana na Gahwani. Bantu mutaritura BMBC Group muriko murahomba. BMBC Group nishira hamwe rutura yubaka rigaca rigurisha amazu kuva mu 2012. BMBC Group ririko rirubaka amazu mu gisagara ca Bujumbura ibigwati vy'amazu meza cane hafi uburari igihumbi. Umve tubahonje BMBC Group iriko yubaka ibigwati vyagutse cane usangamwe amazu amajana n'amajana. Aho ni muri quartier Miriware ya mbere Diaspora City Tenga na Gahahe n'ayari karaduzwa mu matongo y'abantu.
abakiriya ba BMBC Group hanini n'abadiaspora. BMBC Group ifise amatonga kwije ibisabwa wiguriye inzu yawe mu nyuma nta tsuguru. BMBC Group ikubakiye inzu ushobora kuriha cash canke bukebuke canke kwidanira izomara imyaka 50. BMBC Group irubaka inzu igacishiramwo vyangombwa vyose ukinjira umenga utashe muhira. BMBC Group yarazize kuzera inze umva kabirya kayo yifitiye n'inganda zihingura ibikoresho bijejwe kubaka ayo mazu. Murashaka kubakisha amazu y'uburaro, amahinguriro, amahoteli, amashure, ibitaro n'izindi? Egere BMBC Group ifise aba engineer b'inzobere kandi bo ku rwego mpuzamakungu. BMBC Group muzoyimenyera ku mazu yakaka kandi akomeye cane ku biciro vya mbere biri hasi mu Burundi.